Üçe gününden oğlar onu töröppitter. Bugün biһиги аска туттуллар дуоска оҥоруохпут. Биһиги ханаады каптаһын эрbii линейка карындас уонна скурка. Каптаһымы тиккен сантиметр калыннаах, уона 15 сантиметр катиттяах, уһуна 4 сантиметр. Мастаан кытыытын 10 сантиметр кына кәмейдиибит, эргитен баран эмиэ оччону кәмейдиибит. Уонна линейканан холбуут ардабыт. Карындас сылынан сарынан эрбиибит. Онтон муннуктарын маннык туора тардабыт. Уонна эмиэ эрбиибит. Дьэ уонна кына муннуктарын ыскуркалыыбыт. Онтон эргите сылдьан сытыы муннуктарын ыскуркалыыбыт. Маннык бир каптаһынтан аска туттуллар сүрдээх дүбэҥ уонна судургуоҥ оһуулаах 2 дуоскаң ордубут. Болгомтоҕо тэһин махтал.